Assalamualaikum dun sana. Ba kabar? Lelo, le sehat? Alhamdulillah yo. Mungkin pemusiknya kita persilakan masuk dulu pemusiknya. Apa nanti sekalian masuk apa masuk beda ini? Beda ini gimana ya? Oke, silakan masuk dulu Pemusiknya dulu kayaknya masuk. Pemusik silakan standby dulu menempati posisinya masing-masing. Mungkin mau cek sound dulu. Iya. Nah, gini nih. Namba dendang manyu, namba dendang. Aku nyoba dulu. Ay, nyoba dulu. Namba dendang na gadi-gadi gini ya. Nan barandai pun yang mudo-mudo. Iya. Itu tandanya apa? Dia dolan yang mudo-mudo. Adanya regenerasi. Adanya regenerasi, kemudian regenerasi itu menumbuhkan rasa cinta terhadap mesin tradisi kita yang kita punya gitu loh. Dan nantinya juga mereka akan bangga ya menceritakan bahwa mereka pernah tampil di tepi air. Ayah waktu gede. Ayah waktu gede Warandai di Tampidano Singkara. Ah, tuh. Sempat masih itu besok tuh 20 tahun lagi. 20 tahun lagi bisa aro gitu ya kan, adanya dokumentasi bisa aja sampai punah lo TikTok atau Instagram seperti Friendster di zaman kita. Sudah kepet hilang lo ya. Ketahuan tuanya. Ayo lah ketahuan tuanya pak. Iya. Nih, cobain dulu nih patekongnya. Ya. Oke, tanpa berlama-lama kita langsung saksikan pertunjukan Randai dari Randai Guguk Carano yang berjudul Pitunang Buluh Parindu. Selamat menyaksikan. Geser yang memakai teksnya yang nanti Pak. Maksudnya ini yang belakang. Oh gitu. Iya ya. Oke. Sudah. Tadi sudah. Jadi tutup. Biar nampak. Taruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saiyang balam jo barabah lalu balam mandi. Saiyang salam nanjo sambah lalu salam kembali. Dek iyo kutiko bak kini kami kamani randai. Iyo carito pitunang bulwah parindo. Jiko sikitiko bak kini tampilnyo di Batu Tabah. Iyo di festival tapi ayo. Padu lamu bana pasambahan kato ancak di punta nanyo singke. Jo bismillah randai kita mulai. Sabui gadintan bebego sapan tunmo jolong kambang sapan tunmo hari nan sedang tengah hari tara gabadan ketapian tara Nak senang masuk dalam hati saja di dalam nak kadruang siran tulang ubek jariah pengaridama pamenan matu patapagi jiko ba itu kalti limba dan dari itu nantikan hari kagelidua nak sanang hati ayah maafkan sababkan baa dewe itu dek tapian banyak punya ko tasapo itali sedang seso ke kami katupuan. Ayah nyuji ayah bukan denai melawan ayah kini gata bisuat itu tak suka denai ditantang itu pihak deh hari dan sehari aku haduk ke badan diri aku pelak niang badan rasanya hangge dan indah tertahankan taraga nak mandi di
balimau. Nande ayah izinkan malah nasanang rasul dalam hati sajua di dalam. Den tatah indak tatata, den tateh juo jadi, den tagah indak tataga, den lapeh juo jadi. Tapi samantang pun baik itu nak jiko itan kepeju eten kalubak kata pir pagang bitaruah dari ayah paci amanai are-are kok sampai intan di sinan usah pamanjo majawa nan be bagadang kadang hati sabab kan baa tapi itu lawing sati ranto batu anak tapi yang banyak bunyinya kok tak sapo intan di sinan itu dia ayah nama disok Allah kepaham terakan doang Ayah kan buang palahannya sampai mengadu pagi-pagi sagalo pitarua jenis lain hadok ke badan jadi abu satitia dijadikan lawi sakapa dijadikan gunung dibaci are digagang teguh siang diambil ke patutia malam diambil ke pekalang hendak kalungku salamun telah kesenang hati ayah kini baitulah de ayah sabalun hari ini mana hingga ayah tinggal saya intan napai kata dia Berjalan intannya kasih hati napai mandimu kasih hati napai mandi Yo masuk itu dan darilah jatuh Yo masuk itu dari mana hendak ke mana di mana kampung jenazah siapa nambung oi tuan kurang nababas dinai batanyo aku anu ayah saja maka malah dibantu hingga nan daripada aku kuliah bintang maindah lah tuan agak sebentar dinai nak mandi salah candor pulang maklum oi tuan Panjang dia doa danau rancak tapi indah ibu mengakui Ada. siang tanyo lain tak wang pakat turia baik kiranya hinda denai batanyo panjang denai batanyo namo segala hinda denai batanyo pape denai manyuruah main daga sebentar denai nak mandi ke balik mau masalah cando betul dia udah Allah kajaleh tu deh kurang rancak umpan nampaknya Asyang yang menyambui oi muka luak nada dua anak ko anta jihin anta si mambang anta si indai hati tirai atau si bunian punyi tapian main dalam baa dari si kode nai nak mandi je balik mau tapi kalau sabana manusia jauh lah baa tanya dia anak bin caca anak si ngia rimbo anak nan indah bertunjuk bajan gaya pakak disembet tu dia tali mau tuli disembet lagi macam
Aminlah dulu kaku bangan mangkonya denai kai pegarakan. Ranggadi menjolong datang. Jangan ada dia denai katokan. Ukia gulu pemikir dia. Usahlah batang dirabakan. Pikir kalau mengecek dia. Usah menasah kalau dia. Sababkan deba itu lawi sati dan tahu batua orang dunia banyak kira mai kok tumbuh sasa di kemudian alah katarang tu dia. Hinda do dinai kabanya sapa do mandape bihala kehilangan. Tu pakak pado karena tu bihala indah. Den tahu jo padi den dia. Padi den padi jiluang. Den tahu jo diri den dia. Bidi den dagang tabuang. Dia kan duang gadis nan Jombang. Jangan ada dia dinai katokan. Usahlah mului tak dorong-dorong. Ijanlah kato tak lompek-lompek. Agak iurang kata singguang. Alah kapaham tu dia. Siang rang muda mata bukan denai salah menipu indak sengaja kami hidup awak denai bakat tuel derang muda jual nama meja makan denai tentang itu tadi kaya kini gak bercanda. Hei, mangau pihak taman nang bana pihak alun tahu si denai nan bana mo si biorimbo nan bagala gombang maruko anak sasian si rajo bunian nan tinggal di tapiananku. Sababkan denai sampai kamari denai tabuang denam punyo alah katarang tuduh ya. Namo denai bukan setiap tuan orang bodoh. Denai banamu intan bamidu intan imbuhan di orang kampung alah kajaleh tuan. Baiklah ini. Urang dari pai kalawi singgah sawanta di kampung dalam. Kau tak lari bungo dan kait saluang mai bau tengah malam. Saja babalnya dema dari tepian intalah aco bamano surang sinang bakatong dewa si andam dewi lorong kapado si rajo bungsu duang ayah sini suami kan duang dek badan nama dek tuan dan ambo katakan kalau dilihat dipandangi aduk kadiri intan domeku dalam sehari 2 hariku kilo makan duang manuh surang makan indah minum pun tidur makan indah alam itu nama semua dek tuan terang-terang nak sandang rasa dalam hati sunyi di dalam pikiran.
lihat kadang putih anam lewi limpa pe rumah nangadap curahan kasiah pada nenai pamenan sultan radungsu jiko dilie dipanangi sa tantang diri intameko be denai dan tidak mengerti sababkan baa lewi itu saja babanya detapien di sinan tiba dan barangko ragu lah denai memahami nan sekarang iko kini molah tanyo kasih intan nak jale hitam di kukenyo mulailah andam yang jaro Gombang, di mana gombang kini? Lah kanai. Cari sama to badan mama. Mengalah hati di tarisau. Siang kalangan memandang. Ragulah mandeh memandang. De intan terangkan malam. Tak senang rasa dalam hati. Sajua di dalam hiru-hiru. Salah mande batang ju. Gombang marupo ke kamari. Suruh inyo naik ke rumah. Duduk di daki badan ju. Wes sudah kita. nak kanduang itaman mego tarangkan kabake ayah sia orangnya gombang marupo di mano kapuang nagarinyo asa intam leka cega ayah japui ka nagarinyo ayah bawa inyo kemari Allah kasanang hati intam Inyo di tapiannya, kampungnya di tapian leon. Biar intan turun inyo ke tapian. Tapian. nak kanduang itam mamigo di siko kami mangkonyaragu nan mbak sibisu barasian rumah tempat jalan tak tentu ba anyo ayah ke mencari bari luri ayah batanyo nak bari asah ayah burundiang gombang mano nang kamu kasih di tapian mako nan inyo ni tarangkan kebaikan ayah nak sugiro ayah mencarinya Ya kan belum di badan diri. Dangah di ayah tarang-tarang simaan bana jale-jale. Satantang gombang na ikan muka sui. Muyo rimbo na mo piteknya. Kadang bagala gombang marupo. Pandai basa luang di babasi. Pinto bapupui basulunay. Hati dan tuang di tawano. Nantingga di tapian kampuan ko. Hiyo juwo bapantulurang. Guru patui panubulimbe. Limbe di tubuh rasu barang. 700 cari kanube. Yo gombang marupo mangko kasanang. Kini ba itulah di ayah carikan di ayah gombang marupo. Di sinan sakit rasu kasanang. Ah kajale itu deh. Batu ke ube joramuan, batu ke ube joramuan, sakit batam larui juo, tapi panganara jogun susinan nyoim pau malin bandaro. malin bandaro urana wija malin kamari mula taga den nai nak barang katakan malin bandaro urana wija pa uleh kato panyaboleda iyo de badan diri denai danga de malin denai terangkan nan salari salamonanku pihak de diri intamengku saja babalia di tapen saki nan indah tentu namo damam nak tentu ke paurinyo hilang aka amai bicaro
sa tentang ube dan yusabui anda basobo jo gombang marupo nan pandai basalong jo babansi pinta bapukui jo basaronai de nai nan tidak mengerti sia ko orangnya gombang marupo kini itu malah malin pasang makul mai dalam kampung adoan perih pagurawan perih basalong juga bansi pinta bapukui juga serunai sia orangnya yang paling santiang mau bansi itu nak kadang biak pobek sintan nyampang batamu ube sanyu penyakit kok sampai cegah intang mamego sa tantang urang pobek cako di kabek sini juga kanyo ado kajunjungan intang mamego ba apa nape hati malin. Ini baitulah dek tuanku. Kalau baitu kata tuanku, itulah kata sebenarnya. Segala perintah dari tuanku. Kok jauh biar dia naik turun, biar dia naik dalam. Dan pasang maklumat dalam kampung. Dan gua canang di nagari. Allah kesenang hati tuanku. Ini baitulah dek tuanku. Sebelum hari tinggi banar. Karajo nak sugiro dan naik kako. Tinggallah tuanku di naik dengan tanah. Dia naik berjalan dengan lain. Irapiku arang bakar aja memasang papan cuma lumai Allah tasabui tabarito ale bapere nandi bue onde iyo ale bapere nandi bue. Dipancang ale juga langgang cari juara paling santiang batu coba janganlah mana dicari surang paling santiang onde iyo sinan bakat to sira coba hujan yang balimo karano kalian alaman ng balimo orang kasodonyo kak den ake hadiah kalimonyo limba nan dari por itu di dalam pemuncak ng balimo dicari surang pemananyo ka untuk hadiah paling kadang Allah kajalai itu di kalian kami mana orang hujan dan balimo cuba dan uji surang-surang mulai nan dari solasu ambil malah bersiram ko di kalian iyo di muko intang mamigo nyampang ko cegah intang mamigo mandanga bunyi masih kalian itu nak kalian ambil kajorannya Allah kepaham di kalian kami paham Tuanku Rajo ambil apa Kah nak mungkin Tuanku Rajo banci itu tuan lihat banci itu bayar beli nak ketik ko iya yakin tuanku yakin yalah ikut apa parah tuanku nak pandai banci dah pilih aja lah tuanku siapa yang kayu untuk kini dia itu loh siap dan yo dan taruh kalian ko dan dia mau beli banci di sepi atau mereka awak Tuanku Rajo coba lah ang Laila badanang kadang takui dan jali ang ayam cak yo siapa nama yang bawa Mario suai kurang lah ampun Tuanku Rajo kalian balimo nak ada nama iliang kalian
Mamui banci lo. Kini dah itu lo. Pulang lagi tu dole. Ren tabik ni bisa usik kau pulang. Mano orang nak babansi, bari luri denai batanyo, bari asa denai muria. Ko iyo nama-namo gombang moroko, nah iya lah ba awak kata rumah, manga di halaman tu awak wansi. Mano orang Asia menjauh ko iyo manusia sebenarnya, nah iya lah ba awak kata rumah, manga di ano yang sajo. Tapi samantang pun ba itu jiko muka luak jin sase baranjak lah ba dari situ bawa dia lah engkau tapi usahlah kami dan kedua anda bicaca anak bicacau anak singyang yang rimbo anak si cancang pendaran anak dan indah batu jual wajari anak jin wakilnya raja di situ. Alun kau ang tahu di siko bukan tapi gara-gara di siko istana Raja Musuh Allah kajalah itu doang. Mano du balang pada karego du balang kamari mola taga den nai nak barang dikatakan. Iya tuan Raja. Mano du balang pada karego du balang baga di stanong tangan su di denai tago di paneka orang nako ang buang apa kayo salawi Allah kajalah itu di balang. Iya tuan Raja. Dah itu dah ang tunggu sih kau tadi dia nyiapin kawan dia tunggu dah. Oi Pendeka. Itu aja. Mak dia apa? Bila tiba? Ada nama bunyi tadi tu mah. Ada nama bunyi tadi tu mah. Oh nama bunyi tadi itu karena dia ada tua dari roh. Apa Pendeka? Ado malumai. Ado malumai dari Tuan Kurajo. Siapa mai? Malumai. Oh malumai. Ayo malumai dari Tuan Kurajo Bungsu. Jadi apa kaya? Ini mana tu? Tu mangko jangan ni cek. Cek nak ke mana? Tidak mana. Sesat kan? Mereka pakai buang lah. Patut dapat dia pun telingo ya. Dah itu doh tadi tu ya. Ayo kaisano aswanta. Cepatlah. Apa dia? Awak kaisano kamu tadi? Kaisano. Ayo kaisano tu. Buka dan bantang luang wait dulu ya. Ayo. Saudara kecil lah tu. Tadi. Bawa. Awak kaisano mapuan orang. Orang apa? Orang di UB Sintan. Enggak ada barang lu tak cuy. Indah. Mapuan orang tu mapuan Sintan. Ayo banyak doa. Pak. Cuba mengapa? Ayo, tanang. Makanya mau bisa kok? Ada lu bagi nilai dong. Sama deh nih. Kalau bagi nilai. Satu doh sama lu nanti jangan mini lo. Bebek kau lagi ni nak tak ajar lah. Cari lo deh. Cari lo, tenang. Tenang. Ini spot. Lo deh.
Elok lah. Agak saya. Mano lawang Pancasila, anta jin, anta si mambang, anta manusia jadi-jadian. Mangko sabinggan aku mana, hinda dapat salalui, sa caro kasar si juo, kau nak lama aja. Nampak dua lah, aku tak karo buat gitu. Contohnya nih lo cek, jadi sekali saja. Sekali ni pak. Nih, saya santas kau ni jadi ada. Berani. Tolong tu dua tong impit kan. Macam aku nak dia nak kamu dah. Hai pendekar bang pisau ki nak pandai mainannya. Saya lihat tembak. Ngeri. Ai. Ada kan tidak ketiru. Yo bayo peluang boleh. Long tahu ang si Adek. Nama malah pada Jangan mimpi pisau hitam. Oi bukan lu nanya datang. Iyo jihid wang kironyo. Panglima den abuna. Kini kau berjuang. Mano rajo manisiko surui hati kanan mana cakko ambo wasura naya ba ko rabo na matibukan Mana orang Asia menyotibu kok iyo manusia sewananya sia ko namo nanyo gala di mano kampung nagarinya usah lawaang bagaraju denai bakato na sewananya kalau itu nantuan ku tanyakan dinai nan banamo si Biorimbo nan bagala gombang maruko anak sasian si Rajo Bunian nan tinggal di tepian kampunganku dusun nagari indah tantu dinai dagang tabuang di tuanku lagi Mano lawaang si Boyoribo indah elok mope diri urang pope kadang kanan kita sama di jakan satu padoso kita kanan kini baik tu malalai kok mulia pita na pintu nah iyalah baa wakati rumah sabab kan baa dari itu sa tantang anak kato nenek inyo na sadang sakit kare sakit na tidak tentu namo damam na tentu kapaurino cuma nama masih na keadaan untuang tak dia Allah batamu ube na yung penyakit kok sampai cegah anak kami nan kok jariah menantang mulia kami nan tidak sil-sil pulang maklum baru yo karena yang ingin datang
biar lambu dua dijanjang, mambui bansi perintah hati, untung tetap pakai ni hati. Dalam bed ibu, maputih hati di taraga Tuhan. Makan tidak, minum pun tidak, matu dan indah tararokan. Ya, itu loh, duduk nasi kosong tak, pindangan. Lain waktu disambung bulu, lain waktu disambung bulu maon. Jika ada semua di ladang, apiannya sampai mandi. Jika panjang cari kami di pasar baru, talempong mairi yang di belakang mau.